Kapitan Inteng! Badaw! Sumardeng ka, tuyang. Naa, adamot kwartam. Igatangan nakman mo't iti sandal kaw. Ano ti sandal? Ay katpag sandal ko Ag sandal ka, amapan ije bangkag. Di nakla maigatangan ng kat adumot ti kwartam. Ay, adulamin! Ano sa mong di tinilas mo? Naa, papanam ngay manan. Mapanak ang pasyar. Na yan. Kagawad, gumatangak man. Anyat gatangam, kwarog. Ni, ape amasapo layara sa asmaw. Agungit nga rod nga anggil kaw. Ayun, anya. Ago nga magayam naglako kami ti arak. Mano ti katangam. Dua ang botilya. Paginuman niyo nga. Hindi waiting shade kagawad. Impagatang ni tata badong dating arak. Adong amin ti kwartana. Nakitam ni kwarog dita waiting shed, maray. Oh, apay aya, maray. Agiinom da kano dita kada kabadong. Ay, sos. Agungat ni Inteng nukas nga agiinom da kwarog. Ni kabadong tigimatang iti arak. Ay, wen, maray. Tanakala ko kanugayam ni Pari Badong itinateng na. Isumo lagayam ang ado ti kwartana. Ne. Sumungad ni Marituyang. Sigurado, umay gumatang itinaimas asidaenda. Sigurado dayta, amaray. Marituyang, amok tigatangam. Karne. Karnay. Kat no nagado ti kwarta ni Pari Badong, agasem ngay jain lako na anateng na. May sa ajep. May saavan, mare. May sa ajep, mare. Van. May sa atrak, maray. Kita manday ta. Manungay mo tinaglakwan ni Badong Mau. Di na kayat nga ibaga. Tadinak pulos imbingayan. Jakmet mamati, mare. Adi nakaimbingayan itinaglakwan na. Saan kayo mamatay? Saan? Kitaan nyo man dito sinilas ko, nay. Anya matenday ta at sinilas mo, mare. Puros kanigin, mate. Kanada pa'y abot tamay sa. Awan to pa'y maigatang ko iti sinilas ka. Tapulos adinak inikan ni Badong ka. Itay pa'y aberbirukak ni Kwarog. Napananan. Kwa, kapitan. Amom, no sa dino tinapanan na. Diyak ko maibagbagakan ka. Ta siguradong agungat ka. Adda nga agungutak. No di mo ibaga. Ure si kakit ungtak. Sige, kapitan. Ibagakaw. Narigat ti maungtan. Agiinom da ijay waiting shade, kapitan. Anya? Kadwada ni Tata Badong. Agawis manan gayam iti inom da dya, Pari Badong. Wen, taado manan ti kwarta na. Awisin na pa'y ni Kwarog kan dagiti tanod. Kat agronda da inton bigat. Awisin na amin agagayam na. Angam di na pa'y maigatangan ni Marituyang iti tsinelas. Kasta nga ron ti ugali da dya kumpare. Ay, nakakaasimot ni Marituyang. Abot-abutan jay tsinelas na. Awan asin na iti asawa na. Wen nga rod, iso nga igatangak madlangan iti tsinelas na. Ewan, igatangam. Jay nalagda ti gatangak. Jay kanginginaan at tsinelas. Kasta ati kumare. Managtulong. Ay, igatanga mo ni Marituyang iti tsinelas na. Uwanan amare. Naibagak matan ka ni Inteng. Kat nasayaat ka no at tulungan ta ni Marituyang. No tsinelas ti gatangam. Sandal mo nga ron ti gatangak. Sige mare. Jay man kanginaan at tsinelas ti gatangak para kunkwana. Jay mat kang inaan a sandal ti gatangak. Sige mare. Ay kinapudno na. Jak pa'y pulos na padasan tinagaramat itinangina at tsinelas. Oray siya ka, mare. Saglalakalaeng nagito'y sandal kaw. Ang gapo tako marita. Iso nga igatangan tan itinangina. Wen, mare. Basta jay kang inaan ti gatangak.
gatangan ta ko na met maray. Talaga ngamin ajay nangina at chinelas ti gatangag. Kauray siyak mat Uray ipakitak pa'y kang katay resibo na Sige, pilyak metay kanginginaan kan kalalagdaan at chinelas. Nasaya at nasabat ka paray. Jak kumakayat ang masabat ka kay. Di na kung liklikan ta talaga ang nagsabatan. Na, Kanya dahi tayo lamang mo di talikod naman. awan da ito, awan. Tarak dahi tanya. Sirip-sirip, pumet. Amuklatan. Na, Ay, loko ka. Bigbigat nga arak ti awit mo. ada nga ron igatang ka. Na, Ipakitak pa'y akin ka, di nabati ang kwartak. na- Day tao. ay, bulsam dahi ta sagsasangaribo akwartam. Ipakpakitak nga ron ken ka, tapno mamati ka nga ado ti kwartak. Ah. Kita ay maun. Nay, natinagyan. Pidutin mo na. No mapidot mo, kukwa maun. Ha? Wen pare, kukwa maun. Ay, ipinuti ko no pa ba? Ay, manungay dahi tayo natinag asag sa sangaribaw. Ay, nagmayatin. Ay, natin nagmatan di arak awit ko, pare. Apa nga intinag mo nga ay? Naimbagta na si Poco. Ay, imbag laki din, pare. Sus, ada inumog kun paray. Inumenta ko na mat, pare. Karaman ka? Wana, duwata nga ginong, pare. Mayat ka. Laglagi pang pare, da kwarta. Chip, Abay, tinamaw. ni Uncle Kang. Kan, ni Tata Badong matdetag sangsango nga gininom di ta sirok ti mangga. Agayam damat gaya man, Chip. Mabalin matgaya man ti aginam. Kat no iparparit ni Kapitan. Ita, isudan kini Tata Badong ti agin inom. Mayat ka iti dayta? Saan da pa'y nga gayab may? Agriri tayon, Chip. Una, apay aparitan da tayo nga ginaw, kat agin inom damay. Makiin-inom manan ni Badong Kaumaray. Kano nagsapa ngay may gimatang iti arak dito tersenak. Apay ngamin alakwampay lang. Kanegosyo nga rubmay. Apay kumadyak lakwan. Kunak man no bawal kayong aglako iti arak. Ay na, dahi ta tinapig sa ngay lakaw. Ay, gatang-agatang iti arak, dinak pa'y maigatangan iti sinilas kaw. Di ka kadimadanagan, tay gatangan na ka ni Maribanang iti chinilas mo. Igatangan na. Wen, kanadama gatangag para kan ka. Anya ngay matday tamaray. Sandal. Ay na, nagsasaya at kayo nakukumaray. Day ta nga minat. Ne, day tamad ta ni Maribanang. Sumungad. Ay na, day samad sinilas kung jay awit na. Maray! Ay na, iso daytan. Ay, inggatangan kan iti tsinelas mo, marituyang. At tao'y, ipadas mo man. Ay na, agyaman akmaray. Masukatan matlaangan day to'y abot asinilas kaw. Ay, ipadas kaw. Sapay lang kumaata, umanay ka ka. Ay na! Ay! Umanay maray. Kita eksakto laang. Ay, wen, ay, nanginaday tamaray. Ay na, nanginginan to jay gatangag Ay, kanginginaan day tan at tsinelas. Apay, tiko namjak makagatang itinangina, daytay kanginginaan. Ay na, nagmayatan. Tadanto pa'y gayam sandal ka. Ay sige maray, agawid akaw. Tainak man sarmingan, no bagay kumatlaang dahito baro asinilas kaw. Tingkaw! Sige, marituyang. Ay, Basta, marikuanang. Laglagi pam anangin na day at tsinelas. nanginginan to pa'y tay gatangag, para kang kuana, maray. Antay, ni Uncle, naginom da kini Tata Badong. Anya. Ijay pa'y mat nalayang tinaginumanda. Ijay sirok ti mangga. Ay, ibagbaga ni uncle mo abawal ti aginom iti arak. Ita, agin inomdan kan ni Pari Badong? Ungtamin ton sumangpang tantay. Ay, talaga. Ijay balunet yung ay. Ay, aday dyan lakasa. Nabayag anak kadulay. Irwar yun antay.
Balunatin niya top nagnakam. Wan, kwarog. Enteng, sang kaibagam kadagiti tanod mo, abawal ti aginom iti arak. Bawal wit. Kat, apay nga rod anak iinom kamutan? Siyak nga ron ti kapitan. Na, agrason ka pa'y lang, salbag ka! Ay, sus, inro mo ti balunit mo. Nabayag ngaminan kat, asaan ka nakaraman iti balunat, isualim mastog ka man Di mo ilaya. Inawis nak ni pari badong. Gaputa inawis na kanapan kamutan. Ado nga minti kwarta na. No adaw ti kwarta na. Ibagam nga rod nga igatangan na iti masapsapol ni Marituyang. Saan ajay arak ti unaan na? Tuyang! Nasaya at magtanagawid kan. Ano dito yung naka-display dito yung salas? Ay, di mo biyangan data. Talaga nga in-display dita. Chinilas, Mike. Nangina at chinilas aginatang ni Maribanang para kanya. Kahit apay nga ron na naka-display. Nangina gayam. Jak kayak nga usaran tamasayangan na. Bay amla ang dita naka-display. Umanay samot kanyak. Di mo sagsagidan. Ipadas ko lang. Ay, batam data. Display lang data. Awan ti mabalin amang usar ultimo siya. No nga jay arak ti i-display mo dita. Data. Arak lang ti pagalistuam. Yay. Isulangan ti pangigas-gastusam iti kwartam. Di nakpay ibingayan. Apay ngagpilay-pilay ka magnana na tuyang. Ay na, dahito nga ron sinilas kaw. Mapugpugsap. Ay wan, nagdaan mo't nga minang. Sapay mapanak gumatang dita tirsina ni Marikwanang. Unay mo't dayta na chinilas maw. Ay saus di mo uyawon kwaraw. Adda baro as sinilas ko ijay balaymay. Ngemasayangan nak amang usar tanangina. Magustuhan mo lato'y ginatang ko sandal mo, Maray. Ay na, nagmayat maray. Nangina dayta. Iso nga ipadas mo man. Ay, agyaman nak maray. Masigay tayo padas ka. Ahap. Maray, kita umanay kanyak. Aywan, bagbagay mo Ang amnay, ipalagip ko lang kan ka nangin na dayta ngamtay inten ni Maribanang kan ka chinelas mo. Aya? Awampay ka gudwa na Kasta aya maray. Wen, Maray. Adayo, anangin na dayta. Apay ngay, anak katugaw kamot lataditan. Siyempre, awanan ti aramidek. Kat numalpasak ngagtugaw ditoy. Mapan ko pasyaran dagiti ko kumarek, tagi istorya kamay ngagmalmalam. Isudala nga, ti pangipapayam iti oras mo. Wain, agmalmalam badaw. Kasano nga yan, di pa naglutom? Amom, tinaamiris ko badaw. San arumbang apag sirbyan ka? Tadinak matpatpatgan. Dinak dungdungwan. Dinak pa'y maigatangan iti sinilas kan sandal kaw. Dinak pa'y maikan iti kwartak. Anya, iso amakam mo kamatan iti biyag mau. Ditakan! Ito yan! Awan nagluto ni balay! Come back! Pare. Di nagkanon ilutuan ni tuyang ko. Apay ngay? Nagadumat ti rason na. Diyak kano dungdungwan. Kanjak ikan iti kwartana. Pudnon samot ngamin adi mon labnik Marituyang. Lab ko, pare. Apay kidinasaan ngay. Kwa paray. Igatangam ka dagiti kasapulan na angamin. Angam, adupay nga arak tigatangag, pare. Taginom tamanan. Jakon kaya ti aginom pare. Isu aja gastusam iti arak. Itin mo langan ka ni Marituyang. Tapno awan ti adu ariri. Are you sure? Wen, kasta ti pagwadan nga asawa. Inabaybay ang ti asawa na. Umayak man makin istorya kada kayo mga kumaray. Ay katuan, Maray. Nay,
Apay ngay ta, day ta pangis adaan at chinilas ti inusarmaw. Wen ngagpaisaw. Ayan nga jay intad mi kan ka akabarbaro at tsinelas kan sandal mo. Ay na, in-display kita. Jak kayat amarugitan. Nay, usaram dagi jay sana pang display. Wen nga rod Anusam dayta? Dayta pangis at tsinelas mo? Iso nga ron nga inig kanda ka tapno daw saram. Kasta ay amaray. Sa bagay, numapirdidan taon ay kat igatangan naktumad siguro ni Badungkaw. Ay katwen met amaray. Makadlaw tumot siguro ni Badong Mau kaigatangan na kan. Ay na, no di pa'y lamakadlaw maray. Ay kapanawa ko na, makamawng itibiyag na. Ay, Marituyang, kitam ka day. Payakas lang mapupuuran dya balayaw. Ha? Agas asok may. Ay, saus! Ay, agawid akong maray! Ay. Ang mga numauramin dya balay, may! Ay, saus! Mapuuran ng to'y kakaiso na balay, may! Ay! Sumangpot kan tuyang, mangantan. Ha? Si kataglulutaw? Yes. Mangantan, tagpailitan no madamdama. Ag-shopping taman giday. Ha? Pudno ka dit ibagbagam ba daw? Wen, ita sermon jay makanta mga nagbaliw pa iti panunot ko tuyang. Sige. Ay, una yun. Nagnervyusak, takunak numapupuuran ng to'y balay ta. Ang agtuntuno ka lagayam iti ikan. Nakset pa yan, iso akas taunay ti asok na. Ay, tatabadong. Asawam ni Nana Toyang. Iso adi mo baybayan. Isukit di ti ipang pangrunam. Ala, sige. Diton, tinagibusan ti may sapay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.